Biag, di tao. Hello gagayam, naimbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, JENA ALMOITE DRAMA. Hello mampay kanin nati Agustin, Maricel Daligis, Roselia, Jasmine Rivera, Susan Ronquillo, Wilfredo Dinong, Oliver Gutierrez, ken Imelda Velasquez. Ken shout out kada kayo amin, ngagbuybuya, ken nagdangdangag itagon daway. Kaya titantay nga ruden danggan ti episode 381. Dito'y drama tayo. Biag, di tao. Naimbag mo ta nagawid kan Lili. Umasidag ka mang kanyak. Diyak kaya ti mabaw, tatang. Talaga natangkan ti ulom. Tatang. Anya ti inaramid mo iya pag-adalan, ha? Mangibabayin ka talaga. Anyat mapaspasamak dito eh. Mapan ka kalo iya pag-adalan ton bigat. Nasalaw ko ni Ma'am Olivia iya dalan ni tay. Adda ka no pagsasaritaan nyo. Ang mga nodamanan kalukwan nga naramid mo, Lili. Talaga ulwul day tang anak mo. Sakit ti ulo la ka na yun ti ipapay na. Di ka man matagsawi ti kasta. Tauray si kakat sakit ti ulo matla ti papay mo kanyak, guryo. Saan man met atila pangiturturo nga mi ti saritaan, Petra. Basta sikat ti mapaninton bigat. Kababain ti sumango ka dagiti maestra. Wen, di ka madanagan. Siyak ti makam mo. Siyak mata ka na yun. At daya uray na minsan na nakimiting kay di pag-adalan. Agpudno ka man kanyak, Lili. Anya man ang ti kalukwan ngay naramid mo. Apaya banda kami man na ni di pag-adalan nyo. Nanang, ibagam ahatap na amok. Ikwa, adda tinakaw ko ijay school canteen amaka, nanang. Aniya, unay kamatan. Sana ya kanayo na palagipan ka. Adakas tagtakaw. Uray mamirmiraot tayo laang saan tayong agtakaw tamadi. Sorry, nanang. Naibos nga minan titangdan ko ang naglaba. Awan mo't nga min ititad yung nga allowance ko. Nukas di nga agmerienda dagiti kay eskwelaak. Syaklaang tawan merienda na. Ha? Sorry no inaramid ko tikas jay, nanang. Mabisbisinak ngamin na talaga. Sa dino tinagkapwa manak ko. Ay, ije pag-adalan, nanang. Apay, nagmeeting kayo manan aya. Kano laang idinaudi ang nagmeeting kayo? Pinayabandak tadamanan kalukwan ngay narami dyapo ko yo. Anya, Nagtakaw dyapo ko yo ije school kantinda. anya. Apay, di yu inikan iti pagmerienda na aya. Ay, uray kayat ko nga ikan. Awan mo tapulos kwartami. Nailumlum kamin iti utang. May sala ti anak yo. Ngam di yu pa'y mat maitid dagiti kasapulan na. Bagbagaam ngamin di asawam ta isardeng nantipisyo na. At day gatang na iti ngam awan ipabalon na iti anak na iti pag-adalan. Awan bibiyang ni Goryo iti panagadal ti anak mi, nanang. Kasano nga idayta? Iso ang mapilitan nga agtakaw di anak yu tadi yu mat maitid dagiti kasapulan na. Agtinulong kayo nga agasawa para iti masapsapul ti anak yu. Nakailad ka itay pimanawak. Itata nakaawid ako, nakailad ka latta. Di ka man naariwawa, Petra. Tamadama ti panaginanak. Tanya ko mati pakabanugam. Kawam matan ti garden nga si kaswam. Kandi mo mat kaya ti makipurdiya. Di mo pa'y mapanunot mo ti anak mo. Iso amaramid ng tagtakaw, ta di mo mat ipay ti kasapulan na. No, sino mo ti malalaan dahit ang anak mo, ha? Nabisyo ak. Ngam sa anak nagtatakaw? Siga, ang mga nagtatakaw ka, idi ubing ka. Saan mata? Gapoy ti aramid mo. Iso akas jay ti anak ta. Apa sakti pa basulam? Kat jak mo't insuro ngagtakaw di anak ta. Di mo pa'y ngamin maikan iti kwartana. Adda pagbisyom. Ngam awan maitad mo iti anak ta. Nagturpos ni Lili iti elementarya. Ibagam da saan ngagtuloy iti high school. Awan mo't lang kwarta nga ramaten na. Makipurdiya kiti, tapno makatulong mo. Awan mo't nila kay mo, Petra. Graduation ti anak yo. Ngam saan nga imay? Di na kaya ti umay, nanang. Kababain ka no.
Anya ko matipagbainan na. Di na kayat amakita ti panagturpos ti anak na. Sapay adda medal ni Lili. Diyak amuay ti dayja tao, nanang. Ay, anyan. Sapay ag high schoolen ti apo ko. Saan ka nun nga agtuloy iti high school ni Lily? Kasta manon ti imbaga di irresponsable nga asawam. Wan nga ron Awan ka no kwarta nga aramaten ng agiskwela. Ay, unay meten ti kasta pa nagpampanunot ti asawa manak ko. Agpada kayo asaan ang nakaturpos iti panagadal na. Amuyo ti rigat ti awan natalgad at trabaho na. Sa ita, di yu pag-adalan ti anak yaw. Jay manugang yu Isutin nang ibagay ti dayta, nanang. Kumusta kayo, nanang? Pasensya kayo no italaasin na rungkaran kayo. Nagrigat ba't ni aglangan iti pagtrab-trabaho? Ay katwan anak ko. Kasta talaga ti trabaho. Nagturpos gaya mo ni kaanakan Lili iti elementary Wen, ngam saan ka nun nga agtuloy iti high school. Awan ka no kwarta da manong mo. Na, agmay-may sala ni Lili nga anak da. Ngam di da pa'y mapagadal. Kasano kat kurang da iti diskarte. Iso ang mailumlum da iti utang. Nailumlum da lang aruden iti utang. Nabisyo pa'y ni Goryo. Kasaritak tuman ni Manang Petra. Wen, tulungam ti kaanak ka manak ko. Naimbagkan ka tadda natalgad at trabaho. Amok akabailam at tulungan ti kaanakam. Api apagsardengan yung agiskwela ni Lili, Manang. Kat amuyo lang arudan ti kinarigat ti panagbiag. Amuyo ti rigat ti awan adal na. Nang runa no awan daga ang masukay. Kastamat nga minti ko na ni manong mo. No diyo kayat apag-adalan ni Lili. Siyak laangan ti mang paadal kan kwa na. Ikuyog ko iyay syudad. Apay ngay manugot kay ti kabsat mo mapasama. Adda na talga na trabaho ti kabsat ko, lakay. Mapagadal na ti anak ta. Anya nga minday ta nga adal-adal aya. Agbiag tayo latamot nga ora awan adal tayo. Apay, adaya ipatawid mo asan ni Kway ti anak ta. Awan mo't. Wen, agbiag tayo. Ngam parikot tayo mo ti kwarta. Nagadulakid din aya ta muyong agkabsat. Ni Silvia tinagboluntaryo, lakay. Pagyamanan takit ti tasaan tan nga gastos iti panagadal ti anak ta. Isun ti makam mo iti amin. Intun kuan, isitirnan to. Amamok ti kabsat ko Goryo. Di na ugali ti mangisidir kadagita na itulong na. Kasanungay no may barkada mo ti anak ta. Istrikto ni Silvia. Siguradong agbutang ni Lili kan kwa na. Adda kada kayo nga ruday ta. Awanan bibiyang ko dita. Total, nagdesisyon ka siksika. Di ka pa'y nagdamag mo ti ay muna kanya. Awanan na. No di kabsat mo ti mang padal iti anak ta. Isunto ti mairanod iti sweldo ni Lili. Anya? Agpakalaing ka ngaming agdisdesisyon, Petra. Amok, adda plano di kabsat mo. Iso akayat na apagadalan ni Lili. Ikuyog mo nga rodan ni Lili ijay syudad inton Domingo, anak ko. Wana nang, nakasarita ko ni Manang Petra. Naimbag man taim anugot. Kayat na, nimo lang amin lakay na kati pampanunutan na. Madlaw akabutang na ni bayaw. Wan takabilan mo ngamin ni Goryo no adda saan da pagkinaawatan. Amumut da di abayaw mo, bayolente. No api ngamin nga imanugot kayo ang nagkalaysada idi. Ay na anak ko, di tan pagsaritaan ti may papan iti da itabanag. Tanalpasan, saan tayon ang maisubli tinapalapas? Lili, agsingsingpot ka di syudad No, de baga ni Antim dumngag ka. Tamo ka di na kan tubaybay anday jay. Wana nang. Alam na ito'y kakaiso na kwartak tap na dagasto sa medjay. Agyaman nak nanang. Ni tatangay. Ay, jak amo no napanan namanan. Sana bale, tamo nang agbiyahe kayo ita. Ngam inrana na pa'y laang matirimwar. Madlaw adi na kaya ti ipapanaw ko nanang. Di mo latay kaskasun.
panunutom kiti ti masakbayam anak ko. No makaadal ka, adun to ti trabaho a master cam. Agpakadak nga ruden. Ururayin na ko ni Auntie Sylvia ijerwar. Sige, aganad kawan. Ilutuan kan ilabaam ni Auntie Muan. Agsingsingput ka kanayon anak ko. Ne, apay ngagtugtugaw ka laang di talili. Adda ka di paramid mo, Auntie. Jay lut-lutwam nga inapoy ijay kusina. Naksatan. Ay, ala. Wan ngagpaiso. Idapak nga rod bit, Auntie. Nalpasan, inidepon. Ay, Inton sumarunong agluto ka, bantayam ngamin. Sayang tibagas nukas na laang. wan, Auntie. Pasensya ka yun. Ay, wan gayam, mangrugin ti enrollment inton Lunes. Si kanto laangan ti mapan ag-enroll. Kabailam day tatadakil kan. Wan, Auntie. Nagkunakan ka ngagpakarabi ka, Lily. Aday naramid mi ije pag-adalan, Auntie. Apaya di mo replyan dagiti text ko kan ka. Agraman awag ko di mo sungbatan. Nakasilent namin ti cellphone ko, Auntie. Kan may sa awan load ko. Inton sumaruno, ipakaamom anasapsapa tapno amok. Di nakpagdandanagan. Pasensya kayo no pinagdanag kayo, Auntie. Laglagi pong adito'y balay ko ti ayan mo. No adadakas ang mapasamakan ka di tarwar, siyak ti pabasulan dagiti dadakkel mo. Saan na maulit, Auntie? Agpakada ako no sumaruno. Tapno saan kayo nga agdandanag? Ala, agpulis kan tamangan kan, nanganak itayan, tamabisinak. Imbatyan ka iti si daam. Pagawid mo janak mo, Petra. Apay pagawid katagad-adal nga rod. Oo, no makaadal. Asino titulungan na? Siyempre, ni Auntie na. Taiso timong papaadal kang kuwana. Awanan, di natanpagan ano janak ta. Tana brainwashing. Day kabsat mo tayo tiriknanan. Kat isuntulang ang titulungan na. No addan trabaho na. Ay, di ka man nagpanunot iti negatibo, Goryo. Di ka katagyaman tadamang tulong iti anak ta. Di ka mga rod agagawa, tapno mapagadal ta kuma. Ape, akong kontrahan na, Petra. Gapo tabalin suwag ti panunot mo. Anya? Anay ko, anday ka manan! Agkabil ka manan! Gan! Lumaban ka, ha? Agsinatan! Tanagalas ta aramid mo! Panawan kan! Yes, tagayam, ha? Hurayin nak dita. Taala, tibatang ko! Ay sus, delikado man da ito yan. Tumaraya kun! Nagapa kami kaniguryo nanang. Kamkamatan na kiti patadam. Anya, ay unay mo ti kastang aramid ti asawa mon. Anya man tinagapaan yun, aya. Di pa nagbisbisyo na. Amo na nailumlum kami iti utang. Tanamin ano na bankrupt kami iti garden mi. Ngamday jay pa'y labisyo na matininto na rin na. Ay, kano nga tangag na akam di asawam. Imbes at ti anak yo ti panunutan na. Saan tajay matbisyo na ti ununaan na. Petra, ingka kitaan di balayaw. Apay nanang. Naggapo dito'y balay di kasinsin mo. Maururam ka no di balayaw. Anya? Awanan nanang. Nauraman ti balay me. Ay, apay nga taaya. Apay anauram. Ni Goryo tigapuanan ti amin. Da nakakita ka ni Goryo. Inuram na ti balay me. Anya, ay una yun. Talagang awan manak nakam di asawam. Apay ngay naramid na ti kasta. Sinaakon na dya Goryo nanang. Kat ayan na kano ita. Napansiguro man na nitayan ti kabsat na. Mapagbagtitsan na dya tao. Adda ka di extra akwarta, Silvia, anak ko. An-ano nyo ti kwarta nanang? Pabuludan man ni manang mo. Awan apulos kwarta na. Nairaman ang nauram ti kakaisun a kwarta nga iduldulin na. Idi nauram ti balayda. Apay anauram ti balayda nanang?
Ay na, inuram ni Guryo. Inuram na sa Pimanaw. Anya? Apay nga inaramid na ti kasta. Ay na, no siyak ni Manang Petra. Nasaysaya at no isina kung na diya tao. Awan ti Serbina nga agdenden nada, takasta mo ilang karamid na. No di na pala sinaan, amangan no adadakas ang mapasamakan ko na. Kastamot lati bagbagak iti kabsat mo, anak ko. Sige nanang, mangipaw itak iti kwarta. Ngam ibagayo kinimanang timbagak kada kayo. Saan ko mga agpakamartir iti kas na ang klase ti lalaki? Manu atawan ang nagtuok iti danana. Ngam aging gaita, awan apulos nagbaliwan na. Wan nga rod anak ko. Awan mo't ngamin ni manang mo dito ibalay. Takasaritam ko ma. Basta ibagayo timbagak kada kayo nanang. Wan anak, ibagak to no sumangpot. Nangag mo ti inyawag ni Lolam kanya, jay inaramid ti amam. Wen, Auntie. No apay mo't nga inaramid ni tatang tikas jay Agbagtit siguron di amam. Iso asika, saya atom ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Wen, Auntie. Saan abarkada wen no bisyo ti into naram, nawatam. Wen, Auntie. Denggam kan aramidam dagiti bagbagakan ka. Tapno saan ka ang maitulad ka dagiti dadakkel mo. Labaam tuman ti uniform ko inton madamdama Lili. Wen, Auntie. Igalgal mo ana imbaga. Ay wen, adda seminar mi iti talong aldaw. Si kalaang ti mabati dito'y balay. Kita sana kumkumpur mi ti papapanam no awanak. Numalpas ti klase diretso awed. Wen, Auntie. Adto ti allowance mo. Ni, adapay mo ti interview din na panalawas, Auntie. Alaam kit din, tani talong aldaw ti kaawan ko. Agyamanak nga rod, Auntie. Kumusta nga tamot ni Guryo ita? Sa dino nga tati ayan nananak ko. Ay, ada ka no karo ba nakakita kan ko na iji sentro, nanang. Agtrab-trabaho ka no mo ti iji kalsada. Naimbag man ta napanunot ng ti agtrabaho. Wan nga rod Amangan no nakaamiris kat nagbalbali umutun. Mabain la siguro nga agawid dito'y lugar tayo. Gapo iti inaramid na ide. Naimbag nga oras mo, Petra, bakit? Guryo. Isyak nga ron. Mabalin ti umay. Ay, ala, sumrek ka. Pasensyakan. No'y talaga nga nagpakita. Kasta unay nga mintibain ko. Kapoy tinaramid ko iti kalabas. Sapay la ko ma. Tama pa kawanak. No apay mat ngamin nga inaramid mo ti kasjay Talaga kayat ka asidiran iti kasjay nga inaramid mo, Guryo. Awanan ti balay tayo. Tainuram mo matan. Sorry, bakit? Nakulaapan lang amin ti panunot ko idi. Nagbabawyak na diyang inaramid ko. Pimanaw ka kaslasok. Kalpasan na diyang inaramid mo. Binanawam dagiti utang ta. Kakaasya ka masingsingir. Katawan mo nga ro pagbayad ko. Kinapudno na. Kabayatan ti kaawan ko. Nagtrabaho ak. Ora niya klase ti trabaho. Sinarek ko. Basta legal na trabaho. Kat nakaurnungak. Nusan pa nabayadan ti utang ta. Siya akong timang bayad. Ay nasaya ata taddan kwartam. Ay talaga ajak nabayadan dagijay. Nabayagan nga utang ta dagijay. Naimbag ko tas andak nga indarom dagiti nakautangan ta. Sige, tabayada kami ng dagijay, bakit? Aywan, kumusta mo tinta anak ta? Katadapay la yung syudad umadanin ti pa nagturpos na. No kasta, talaga pinagadal na Antina? Uwan kanayon ka na sermonan ni Antina. Takas jay kat nga rod ti kina-istrikto jay kabsat ko. Ngam at least, naanusan na lata. Kat ita, agturpusan iti mabii.
Ay na, kablawan ka anak ko. Nakaturpos ka ni ti kolehiyo. Babaan day ta ititulong ni Auntie Sylvia kanyak nanang. Wen nga rod. Ay na, oray na ungat ka ni strikto ni Antim. Naparabor lata. Saan na naimot? Wen nga rod nanang. Anak ko, kablaawan ka. Ha? Tatang, Wan anak ko, nagsubli akon. Katagyaman ak, tainawat nakmanan ti inam. pudno ka di nanang? Wen Lili, pinakawan kun ata nagbalbali umatan. Nagagat pa yan ngagtrabaho. Napanagnagak ti panagbalbaliw nan. Iso nga awatan tamanan ati amam anak ko. Akat nasaya at nga rod ano nagbalbaliw kayo, tatang. Nagsweldo kan, Lili? Wen Auntie, mabitlaang tekan kayo iti kwartayo. Adtoy Auntie, Ni, apay day ta kwarta. ikan kayo mat iti kwartayo Tainik ikandak mat idi Auntie. Ay saan? Idulin mo day ta. Agurnong kakit di para iti masakbayam. Wano saan dananang kantatang mo ti ikam. Ha? Isuda ti rumbang at tulungam. Saan asya? Auntie, Iso a pinagadal ka, tapno saan ka maitulad ka dagiti dadakkel mo. Taam mo matirigat da. Ngam saan ka nga obligaan amang tad iti kwarta kadakwada. Adakan ka no ikam idawan na saan. tulungak ida Auntie, takaasi damat. Nasaya at matama panunot mo dayta. Ay, anya nga'y kat si kamo ila tinamnamaan da makatulong kadakwada. Iso apang nga asim, tadi mo imutan ida, wan? Wen Auntie, Naimbag mo ta nakapasyar kayo, Manang Petra, Manong Guryo. Kat, inikan na kayo ni Lili iti kwartayo. Wen ading. Ipag, pakawanan na kuma. Pinagpanunutan kay ti dakas iti kalabas. Wan, amok amin nga imbagbagam iti kalabas. Ngamjak to pulos maaramid ita. Binilin ko pa'y ngarod ni Lili at tulungan na kayo. Wan nga rod ipag. Nagsaya at kaunay. Ta tinulungam ti kaanakam. Amok tirigat yo, iso nga inaramid ko ti kasyay. Saan kayo adisidido amang paadal iti anak yo? Iso asyak tinangakam iti akman nyo kumaadadakkel na. Ngamjak ibuy-buy-buy deta. Kaya't kayo la apalagipan. Pasensya kan ading ko. Wan ipag. Pasensya ka lakuman. Kat agyaman kami manan ititulong mo kada kami. Di tayo kumagbalin apabayawan no man nagbaybay kadagiti anak tayo. Tano agbaligi da baligi tayo matlaeng adadakkel da. Alaga gayam di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan. Di tayo drama tayo. Biag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel JENA ALMOITE DRAMA. Salamat manen kada kayo amin. Nga po Diyos timang trabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa.